Zunh tong nzuonx baengc dangh nyouz nyenh, mbungv jorngh mborqv mienh yiem Guoqv Deic-Bung, gorngv baeqc fim mienh zoux a'loqc duqv Hội Liên hiệp Phụ nữ saengv koi zoux yiem camv jiex. Tong jiex gorngv nzunc truyền thông hnangv naaic dorh daaih naaic fin, zuqc hnangv camv hội viên yiem Liên minh Siec, thị xã Sapa hiuv duqv gorngv kỹ năng mbungv jorngh jang nguyên tắc giải quyết buonc nouz doic, hòa giải, trang bị thêm kiến thức để bảo vệ bun ganh. Thông qua cái cuộc thi này, chúng em cũng đã hiểu biết hơn về cái Jiex leiz zingh mbaeqv yie mbuo jauv baav liemh muoz-doic ka'lengc zuqc hiuv duqv mengh nzuonx buonc mborqv mienh, tengx bun yie mbuo gauh cuotv zuangx hinv. Maaih seix zaangc hnangv naaic mbaeqv yie mbuo zungv gorngv nzuonx jauv baav liemh phụ nữ mv zuqc mborqv. Bị bạo lực. Bun phụ nữ fim mienh zoux ginh sin yiem gong sic seix zaangc, cui bun zoux sic bong tengx bun sieqv mienh zoux nyanc zoux hopv jaiv jomc baengh orn, duqv Hội Liên hiệp Phụ nữ Cao cấp yiem deic-bung saengv da'yietv mangc taux ceix liepc leiz zingh, dự án, đề án, jiex naaic mbaeqv tengx bun ninh mbuo định hungh longx. Fih ndaangc mbaeqv yie mbuo mv maaih guei leiz daaih daaih zipv kaeqv, liuz mbaeqv maaih baav liemh muoz-doic ninh mbuo njiec taux tư vấn bun yie mbuo zoux dorngc hnangv naaic. Dorngc zoux yiem naaiv gauh nzueic deix gauh yaauc. Yie mbuo zungv mongh oix ninh mbuo aengx cimv tư vấn bong tengx bun yie mbuo daaih zoux gauh longx. Gorngv diuc sic bong tengx bun sieqv mienh fim mienh zoux, zoux faaux baav liemh yiem camv jiex, zuqc gorngv buonc bun hội viên phụ nữ fim mienh zoux yiem loz-hlei cuotv zuangx maaih tim gorngv zoux yiem triều đình, jauv maaih đề xuất bungx hungh, aengx cimv duqv Hội Phụ nữ saengv bieqc góp ý bieqc dự thảo văn kiện, jauv trình bày tham luận yiem Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc nzuqc 13, zingh dorng duqv koi zoux yiem Đông Kinh, Hà Nội. Trong cái nhiệm kỳ tới, nhiệm kỳ 2022, Yiem nhiệm kỳ taux mbaeqv yie mbuo zungv mongh oix Trung ương Hội aengx cimv maaih gorngv buonc bong tengx, maaih domh a'leiz mbaeqv dự án hietc yiem nghị quyết 469 weic Quốc hội nyei daaih cui bun baengc dangh nyouz nyenh, jauv jaa tim cuotv zuangx ginh sin zoux sic. Bieqc đại hội mbaeqv yie mbuo zungv đề xuất đại hội yiem siang nhiệm kỳ maaih mục tiêu, chỉ tiêu gauh cingx lorz, gorngv mô hình phù hợp, gengh zien longc liouh bun gorngv laanh mienh sieqv mienh, da'yietv mbaeqv sieqv mienh fim mienh zoux yiem deic-hlang, yiem gapv-jaaix. Đồng bào dân tộc thiểu số vùng cao biên giới. Buonc bong tengx bun sieqv mienh fim mienh zoux zungv douc buonc goiv tiuv mengh giải quyết longc nzuonx baengc dangh nyouz nyenh, daaih bun sieqv mienh fim mienh zoux maaih ziangh hoc zoux faaux, cuotv zuangx bouh hlang duqv buonc sic huov mienh jauv triều đình.